Kasih keunikan-keunikan dari generasi Z. Yang menurut kita yang unik dari generasi Z, dorang itu ekspresif. Oh iya sih. Samua serba-serba dorang mau ungkapkan, entah itu di media sosial, entah itu di pa depe orang yang ada di sekitar pa dia, atau mungkin justru di mana pun dia sebisa mungkin mau cari tempat atau mungkin wadah supaya dia mau ungkapkan depe isi hati kah, depe isi pikiran, semua-muanya serba dia ingin ungkapkan, dia suka mau kasih tahu ke semua dunia. Iya. Gen Z juga bisa mencari pintu ke mana saja supaya boleh mau cari relasi sebisa mungkin dan sebanyak mungkin. Betul. Kayak mau, kayak ngana bilang pintu ke mana saja, kayak Gen Z ini Doraemon ndak sih? Makanya ini juga jadi dorang pe keunikan ternyata. Iyo, kayak palu gada dang, apa lu mau ada gitu. Iya, betul. Kayak semua cara dorang boleh mau cari dang supaya boleh melakukan apa yang dorang inginkan. Ini Survei Strava bertajuk Year in Sport 2024 mengungkapkan kalau misalnya satu dari lima Gen Z lebih sering dapat pasangan ketika sedang olahraga. Hampir satu dari lima generasi Z dilaporkan berkencan dengan seseorang yang mereka temui saat berolahraga. Generasi Z, apalagi justru di angkatan anak 2000-an awal, dorang tuh boleh mau dibilang merasakan yang namanya transisi dari digital, dari pre-digital sampai ke digital, sampai torang boleh mau rasakan nih, ini teknologi yang so secanggih sekarang, perbedaan di culture kerja, di mana-mana tuh memang cukup jauh. Pun generasi Z agak sulit untuk diajak interview. Ini ternyata jadi pengeluhan banyak sekali orang-orang. Agak kesulitan ternyata mau menjawab pertanyaan-pertanyaan yang justru kalau misalnya, kalau menurut media sosial nih, kalau menurut di media sosial yang kita lihat dari generasi Z sendiri yang dorang ragukan, yaitu mau agak terbuka pa orang-orang yang justru boleh mau dibilang baru. Oh, begitu. Walaupun dorang ekspresif, ternyata kote dorang pe sisi introvert ada. Ada, kan? Di bawah gitu. Itulah keunikannya. Di case-case tertentu. Kalau kata generasi Z, dorang lebih cekatan di search, dorang browsing terlebih dahulu, apa yang kita mesti mau bikin, kalau kita mau begini-begini, nah, apa yang kita mau siapkan. Karena memang juga teman Pro 2 ya, di tahun 2024 kemarin, katanya ada sebanyak 58 responden dari generasi Z beresiko tinggi mengalami tantangan kesehatan mental.